Oke, assalamualaikum teman-teman, kembali lagi dengan channel saya Reko Rahadi Channel. Kali ini kita mancing di spot biasa, bro. Ini sudah dapat satu tadi. Oke, kita lanjut. Kecil yang makan, bro. Allah Akbar. Bro. Kita rilis saja, bro, biar dia besar nanti. Kecil sangat ini, terlalu kecil. Kita pasang ini dulu, bro. Bersabar, terus bersabar, pasti dapat. Oh mas bro, Allah, dapat strike, bro. Strike, bro. Strike lagi, bro. Lumayan gede, bro. Itu dia, bro. Mantap. Umpan cacing pun bisa dapat, bro. Tiga ekor, bro. 3 ekor. Lanjut, bro. Astagfirullah. Salah lempar, bro. Lanjut, bro, spot yang kedua, bro. Kita pindah. Kan gak ada makan, bro. Menarik nih, bro, kecil. Sangkut lagi, bro. Hei. Aduh. Kena tangan lagi. Spotnya agak susah, bro. Udah sangkut. Kita akhiri dulu, bro. Mungkin ini rezekinya 3 ekor. Besok kita cari belut aja, bro. Kita cari belut di spot kebun sawit, bro. Mudah-mudahan kita dapat, bro. Oke, hari sudah sore ini, bro. Jadi kita akhiri saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa, bro, di acara selanjutnya. Kita pancing belut. Oke.
Lanjut bro, spot yang kedua bro, kita pindah. Kan gak ada makan bro. Menarik nih bro, kecil. Sangkut lagi bro, hei. Aduh. Kena tangan lagi. Spotnya agak susah bro. Udah sangkut. Kita akhiri dulu bro. Mungkin ini rezekinya 3 ekor. Besok kita cari belut aja bro. Kita cari belut di spot kebun sawit bro. Mudah-mudahan kita dapat bro. Oke. Hari sudah sore ini bro. Jadi kita akhiri saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa bro di acara selanjutnya, kita pancing belut. Oke.